кӱннің халғанҷы айы уғаа соох кӱннернең таныхталды. Хай пірее орыннарда суғлар пуснаң табырах тартыл чӧрібіскеннер, че пастағы пус иң хорғыстығ поладыр. Арачыланыс службалары аннаңар чонға полған на сай читірерге кӱстенчелер. Пусты иң кӧп сайға палыхчылар паза олғаннар кірчелер. Аннаңар оларға алынҷа хайығ айландырылча. Элеонора Тюмерекова Пилтірдегі школада істенче, аның холында ӱзінҷі класстың ӱгренҷілері. Оларны ол пу сайлардаң хыйыстырар ӱчӱн ӱгретчі полған на сай олғаннарнаң аймах чоохтазығлар иртірче. Пу кӱн аның урогы «Хорғыс чох пус» тема чарыдылған. Нимедір ол пус, хайдағ хыйалға ол ағылча? Пу сурығларға оолағас-хызыҷахтарның прайзы даа нандырығ пілчеткенге тӧӧй, аннаңар полған ла чоох тударға кӱстенген. Че пабаларнаң даа беседалар апарчабыс, алай мероприятиелер при безопасной жизнедеятельности детей чарыдылған хада иртірчебіс, алай даже весёлые викторины, алай весёлые старты, суғ хыринда, алай пуста чарир, пістің чыл палаларнаң хада, че пабаларнаң хада, пу сары киліп тоже хада иртіргебіс ойынҷахтар, и че пабалар кӧрінче палаларын хайди пус хыринда тудынчалар. «Хорғыс чох пус» тема чарыдылған уроктың ікінҷі чардығы тасхар ирткен. Элеонора Эдуардовна ӱгренҷілерні аал хыриндағы Ағбан суғының азырағынзар ал чӧрген. Ол пуснаң тартыл табырған. Олғаннар мал соонҷа чӧріп, пу азырахты кӱннің сай кис чӧрчелер, че ӱнетін кӧріл парған орынҷа ла. Улуғлар хаҷанох ӱгрет салғаннар. Андағ даа полза, ӱгретчі сизіндірерліг чоғын узаратхан. Хатаны артых полбас. Арса кічігде пасха сий парған ниме, соонаң улуғ алҷаастардаң хайраллар. Хысхызын чӧрчем пусха каталинаға. Мағаа чатпинча, чағзан чӧрерге. Вообще могу мин потеряться. Ноябрь айда «Хорғыс чох пус» чӧрім хоостыра республиканың суғлары, кӧллері сыныхталған. 16 чирде арачыланыс орыннары турғызылған. Чоннаң чоохтазығлар иртірілген, ол кирекке 3000 азыра ӱгренҷі тартылған. Пу чӧрім кибірлі февраль айға теере узарадылар.